Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca, memeng napesse pole Puang Angare Duan Channel 65. Mamare pada engka manekki nalapa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka manekki nalang ajappa-jappang adisi-disingeng tentunna untuk sining sessureng maneng marengkalinga. Tentunya engka maneng menonton ri Puang Angare Duan Channel 65. Na de' to allupai untuk sining sessurekku iya purae maddonatur atau purae mabbere ku Puang Angare Duan Channel 65. Terima kasih banyak sessureng, pura toni muntaji pemmali, pura toni abbagingeng untuk donatur e memeng. Tentunna mamare malleppe-leppe dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nangka manekki sessureng pe mabbere ri Puang Angare Duan Channel 65. Dan untuk para donatur, iyaro lo maddonatur atau lo maccenning-cenning ati tentunna ri Puang Angare Duan Channel 65. Jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi pakkoling nomor rekening sessureng di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi mamare pabbereta sessureng malleppe-leppe dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manekki mabbere maccenning-cenning ati tentunna ku Puang Angare Duan Channel 65. Jadi untuk sining sessurekku iya pura subscribe Puang Angare Duan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng, mamare Puang Angare Duan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Ya, de' napura subscribe Puang Angare Duan Channel 65, aja to tallupai sessureng tasubscribe Puang Angare Duan Channel 65, tabagikan sessureng tentunya ke Facebook atau agata sessureng, mamare Puang Angare Duan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Jadi untuk sining sessurekku, engka sisure-sure baca-baca lo walaki, iyanaritu baca-baca mappammula messu galungnge, terutamana untuk idi pallaonruma atau paggalungnge sessureng, nasaba wettunna si macawe si maggalung tauwe sessureng. Makkutana maki kedagi baca-baca sessureng naweddikki messu ri galung mappammula galung atau malasso. Jadi esso tasappa sessureng iyanatu esso mallise atau esso tuwoi sessureng. Mamare pada engka manekki nabbarakkai pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tata carana sessureng lokki messu sessureng, nakko lokki moto, tata tasappa ro maraja ri watakkaleta atau maraja nappasetta ku purana sessureng, tapadecengi nyawata, pura ko tata nappasetta ketellu, nappa tabaca sessureng sebelum messuki makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Nurul lao, nuru mallise, nuru mattaro, nuru maddupa, nuru mammula, nuru mappammula. Kung asekku, kung najama, mammula mangisi mupenno, salama lao lisu, karena la ilaha illallah, pabbarakka, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi pakkoling bacana sessureng, makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Nurung lao, nurung mallise, nurung mattaro, nurung maddupa, nurung mammula, nurung mappammula, kung asekku, kung najama, mammula mangisi mupenno, salama lao lisu karena la ilaha illallah, pabbarakka, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nakko purana sessureng, nakko bengku tapake, bengku tabbekkangeng, nakko bangku tapake sessureng, bangku tasorikeng cedde, atau paso ge to agi sessureng tapake ro galutta, pura sessureng, nappa tata nappasetta ketellu, nappa tapalliser tasedding, pura koro sessureng mamare nabbarakkakiki. Jadi enaro sessureng diwalakki, mamare nabbarakkaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manekki najaji tele baca sessureng. Dan tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya, mello dampengka maraja sessureng ku engka ada tappasala. Dan tentunya de'na sesuai dengan idi maneng, addampeng-dampengki sessureng nasaba to biasa mi, tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Mappammula cappa gemme lettu cappa ajeta, cappa ajeta lettu cappa gemmeta, mello dampengka maraja sessureng, saya selaku admin undur diri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.